alangli non abang ke avedetlo, alangtum a family do, alangtum ta pirthe along kedo nangkok lang apot. Labang aphan itum chini ponpo. Anpar seme ladak non kevangji lang abang ke labangso dak ke nangtum aphan don 100 do pusi pu. Seme labang ke unitedly chingthek ta ke mesen lo. Ansi nangtum dak kachebohongdun kacheplungdun seme labang ke si jakong. Itum labangso jakong chepaklang ponbombe pulote bang ansi advantage nang-enlang. Lasi laso united nangji. Pini neli tame Nagaland border si kedo. Neli tame methang Nagaland border asor lo. Sitame halapu a-border abang ke longle si thichot lang. Ta non son apran much endut Karbi pen Naga abang ke non ko ke avelang. Athe hadak ke nelitum a-Karbi komhek border abang ke. Non nangtum abang ke don 100 do, don 50 ke do, labang ke sing tangkring. Lason thaksi ajap thi nangpo, itum karang ne, chitreng ne. Thi ke yok thi nangpo labang ke. Ekhai longri aphan abang ke chitreng kok lo ke. Laso pen tame lake damtang timu son sem labang ta. Khei nokbe si itum ke matha pon nangpo lake. Alang inut pensi Karbi Anglong aphan si alang ke apran chipidun ke. Amethang jongjong aphan kali ke lake. Lasi lahai abang ke mo mo seme itum abang ke lake history along pon nangpo lake. Khei nokbe lo. Lason nangthaksi ansi aphrang tame itum chedan pon nangji dolang. Sitame pini itum Karbi Anglong rong asar me sema tha ponlo. Je itum ta rong asar atum an tame chingrumpo, eklaivet dosi pini political organization atum tame, political tame ba social organization tame ba Karbi Lo Charli KSA tame ba kaprek kaprek ason kopima nelitum rong asar atum nangchardun nangji. Hala ansi nelitum abang ke nang-arjapdun thekchotpo. Athe nelitum ke pini election pathudunji, pini pu lahai ta matha ikthe, sorkar salai ta matha ikthe, akamatha ta ave, nelitum ke non political apot, rong chari chalom pon mesen nangji, emek amethun channel adui hoi mesen nangji pu aphan si, nelitum abang ke labangso asong ke keseng. Lapen so asong sengdet pen, pini rong asar atum aphan isi isi pen ajakong nangpibomlo. Pini ke longle, phelang, patta ke issue, NOC kipi an ta pini rong asar atum aphan ke council tame ajakong nangpilo. Lason thaksi labangso arong, bangso Karbi Anglong atok an an me rong asar atum ajakong kelong thak. Lason thaksi pini akaprek ason nonsi nelitum rong asar aphan kopime nangrap ne, labang ke nelitum chingvai ingsai nang. Sitame nelitum abang ke nang akaprek kaprek ason ke akap jat klem me, ington ingthi me, yok me. Sitame nelitum abang ke rong asar abang ke sot pen me, me-en nangji. Mesen pen methang alongri abang mesen nangji, methang akhei reng en nangji, methang jutang abang dovet nangji, methang a-customary dothip pensi chari cholong nangji pusi doponlo, labangso along. Kopine nelitum kaprek kaprek asong along, kopine akenangsot akerap nangji pute nelitum rong asar along tame, nelitum kaike tame, nangkachar aphan kaita do. Lasi nelitum akaprek kaprek non political asong sepu non BJP along seme pini dak ke akethenei ke itum Doctor Tuliram Ronghang sar cholo. Alangliphan itum kachiningri pen nangpara ke itum akaprek tame itum thekthedetlo. Seme chini padi khimpo, je labangso kerap pon nangji abang ke, lapu non Meghalaya border det kali, Nagaland border pen chenglok, Golaghat border pen chenglok. Mo seme secretary ta ningje ponlo. Kedamtang aningkan itum memorandum pi pen, je Nagaland border along ke isi Karbi asim sabat paklang kle pulote abang ke nangpetbom along nangnambom. Amatsi kedamtang aningkan abang ke dak Nagaland border along amatsi, labang ke gate, bahari a-gate mane kimtang. Lason thaksi pu Meghalaya seme de kim nanglang. Lason kaprek pu Jorhat nangsi kim nanglang. Lasonsi nelitum abang ke matha ponlo. Sar Tuliram Ronghang seme labangso chunine ateng pen, alang nelitum aphan nangpachun pilo, labang itum kadokave alangphan choro ponlo. Lasi kevangji asomai sa seme alangli ansi nelitum aphan nangrap pon thekji, amethang akhei aphan, methang longri chelai ko aphan nelitum alangli pen suri suri choningri ponlo, lapen alangli klem ponpo pusi nelitum thi ponlo. Lasi pini labangso nelitum dak kongri abang ke ajat ta nelitum vanpi thekthe seme, emek tengteng seme chelang nam nang pusi nelitum pini nangkahumri kevang, pini Central Committee chenglok, District Committee, Havar Amei, pen Sanchong Amei, lapu Singhason, Lumbajong, pen kaprek kaprek itum aphansi chetong pensi, pen lapu Borjan, laso meeting pini dak kevang. Lasi pen dak Hamren seme nangchangchaklo, latumsi nangtovar nangja ponlo, adim si ne pusi. Si lasi pini nelitum rong asar amei pen abang ke la-an ke padingdetlo, si ne la-an ni.